Con il numero 5, Alessandro Donoso. Con il numero 7, Daniele Bono. Con il numero 10, Edoardo Adriano. Con il numero 13, Davide Marison. Chiude lo scalino del tiro il numero 9, Riccardo Bartolini. Primo marcatore, Anastasia Ferrante, secondo marcatore, Adriano Campione, undicesimo componente, Giovanni Pazzetta. Allora, Peace. Col numero 7, il suo capitano Daniele Zanoni, col numero 15, entra Filippo Curati. 25 a Ancora. Ci siamo qui anche i nostri assistenti da campo e c'è anche al servizio. Punto al suolo. Punto al suolo. Fermo. Numero 16, e punto segnato per il Valsugana. Ancora tempo. Allora, Al 18.